中国更加靠近一些。还有45秒钟，有没有补充的？好看。那么下面讲到我们华人自己要争气。那么这事情呢，我倒想借这个45秒钟，还有40秒钟，我讲一讲这次这个 meet flackers， 我把它翻译成叫做遇到劫匪，我更愿意把它翻译成为抢劫华人。他就公然的号召抢劫华人。那我们华人就在这件事上应该有所表现，应该团结起来，对不对？那些 CNN 侮辱你了，弱华了 ，ABC 弱华了，现在还弄个 Fox 弱华了，但是人家直接就是要劫财劫色劫人，我们更应该抗议。民主党。抱歉，你那最后那个跑题了，跟那唱歌那个没关系。那个没时间开始了啊。这个叫什么？就是说我们他这个问题问得非常好，实际上就是我们说了半天，就是想说这个华人到底我们怎么能从这个政治过程里头得到最大的利益？我个人觉得，我们应该换一个角度，这个角度是什么呢？就是说。以今后美国的发展，从这个主义的角度讲，我们华人在上升过程里头，我们最大的拦路石是谁？是黑人，是老莫，还是别的人呢？还是这个Trump这位所代表的这些红脖子？我觉得个人认为，我们在这个过程里头，目前还是应该团结我们的这些少数民族的这些朋友，因为我们在这里头会成为领路人，我们是代表他。他不一定领路。我们可以当，我就是说呀，但是呢，至少他不是会拦住我，他们这些人拦不住我。就像老先说，我们华人很勤奋，真正能拦住我们的是这些红脖子，他自认为我在这儿待的时间比你长，我怎么样，说哎你是从哪儿来，你从哪儿来的？他们认为我这个天下还是我这个 make America great， 实际上是一个 cult name， 让他们就觉着啊，我们以前吃香喝辣的，现在你们这些新移民来了，工作比我们努力干什么的，最后你们现在一个比我们好了，我们这些人fall behind。他们想要拦我们，所以说我们要 play 这个 game， 就像一个 sport， 谁是这个 game， 我要赢这个 game， 谁到底我这个最困难的地方在哪？我来把这个想。还有10秒。那我来说这个问题问得太好，我觉得他触动了根本，这是最根本的一个问题。那个就是你不要打岔。最根本的问题就是谁能威胁华人最根本利益的？就在这儿。这就是我们最需要强调的问题。老钱，我再说一下，老钱，不能打扰。对，这个是重要的事情。这个问题好像比较有争议，你要不大家再允许他答一次，你再答一次，再各允许2分钟，你答1分钟，我有1分钟。先生，我再接着说一下。对，我说1分钟好了，你来1分。这就说到根儿上。咱们华人最根本的利益是什么？最根本的利益就是说，首先你像咱们打仗或者干什么，你像踢球赛也是，你首先想到自己怎么能输，对，然后杜绝这个。咱们华人最根本的利益是谁呢？什么因素能使咱们从根儿上给去掉？这是最根本的东西，其他的都是他妈的没用的东西。你这个东西你没搞清楚，就少想其他的东西，是不是税收都是他妈 nothing 啊？咱们稍微在美国待时间长啊，咱们在美国待时间长，我想大家都会有经历的啊。我的经历在这份 post 下，不知道有人可能看见啊，都会有经历的。你待时间长就知道怎么回事了啊。这个东西是最根本的，你这个东西忽略了，其他的东西都是很次要的啊。所以我说这个问题问得好，我说完了啊。我还有1分钟，但是借给我2秒钟，注意一下咱们 language 上，这个不算我的事情啊。那个你这个问题问得很好，问得非常好，但是这个问题呢，咱们还是要积极的去考虑，不要把它转成一个 negative thing。因为美国是一个民主的社会，是讲究一个投票的。如果我是当地的一个白人，我在这生活很长时间，我投票也看不见你，我做社区活动也看不见你，或者你们人数也很少，我可能没看见你，他可能会问你从哪儿来，这个可能不是说都有恶意，但是呢，也不排除可能会有些人他就是装作不知道，这种这样的不就 speculate。但是最核心的是，美国它是一个投票的一个过程，特别这个过程当中呢，你所有的东西都要通过法律去走的。在这个时候，
你讲我们华人很勤奋、很努力，但是你不是讲的是一条龙，你真的是一个龙的事情，但是没有用的，在美国，你必须得跟很多虫子在一起，然后把它变成一个法律才行。在目前看，我个人认为，只有民主党这个平台，你才有希望把你的 agenda 往前落实。比如 H1B 的就更多一点，或者其他的，共和党那个Trump 这个是绝对不能代表的，就是这个意思。然后共和党再来，一共2分钟。My observation in the last two speakers, I question the foundation and the premise of the argument. The premise of the argument, we kept, at the same time, we come to the United States who want to be an American. But at the same time, we kept saying, we Chinese this or we Chinese that. So until we treat ourselves as the owner of this house, they will always look at you as a guest. So I'd like to encourage us to think there are times to make decisions as a Chinese American, there are times to make decisions as a Chinese. But in this important matter, for national election, we must make decisions as a Chinese American. 还有1分钟，1分钟12秒。我讲2句，我就说，我对你们2位的经验，我只能说尊重你个人的想法。但是我们这么多人，我们大家扪心自问，你到了美国来，谁怎么歧视你了？谁怎么 stop 你了？我们找工作，我们进公司，凭什么就比你会不会做，你能不能干？甚至你先说你能干，多承认先进来干。我觉得这个社会对我们是足够的公平，给了我们足够的机会，所以我们这些人才能发展这么好，是不是？这是不是事实？我讲，你还有29秒、28秒，好，你不用我可以用。对，因为我在这边长大的，人家看我皮肤是不一样的。可是第一，我的英文比普通的美国英文好。我的知识比他高，他就对我有尊敬，对不对？他只是看你黄皮肤，可是你一开始做事，你一次讲话，他就马上会尊敬你。我们现在住在美国，所以我们要想，我们要为美国有什么加入啊？对，正好，谢谢。还有，你稍微来的晚一点，要不要给大家介绍一下名字，然后你的党派倾向，无党派也可以，中间都可以。我叫付萌萌，那个I'm self-employed。I'm undecided completely 然后本来在那个创这件事情出来以前，我有一点喜欢他，但现在他这个星期五这个事情出来了以后呢，我现在就是很不舒服。所以我现在有2个question，一个是给Democrat， 一个是给 Republican。对 Republican 我就想说，当他这个消息出来了以后，你们怎么能够就说 convince the rest of the country this guy is presidential right OK 我的那个 question 是给 Democrats 就是说就是 Democrat 就是说我给忘掉对吧？不好意思。你再想一想，让他们。对，我先想一下，因为那个先回答这个。我 recap 一下，他的 recap 你就是说 Donald Trump 最近有一个 video 出来，10几年前的一个 video 出来了。对。本来他是支持比较倾向于 Donald Trump， 现在他觉得不能支持了。你们 Republican 怎么考虑这个问题？我先回答。好，比如说我们现在有一个餐馆协会，我们要推销这个 Andy， 我记得10几岁的跟哪个小孩子打过架，那个跟他现在做有没有关系？老千总又骂人家这个骂的更难听，10几年的事，跟他现在做事有什么关系？你可以提去年的事，从前的事。我从前在学校是个流氓最凶的人，对不对？可是跟我现在做事怎么关？没有关，对不对？所以你要想是这样子。我觉得这点上可能男人和女人不太一样。尤其是你。那我100%的正人君子。但是呢，大部分男人，老实说 ，God created man 就是这样的。男人要不好色，男人要不 aggressive， 这个种族就灭亡了，对吧？所以男人有点在私下里喝了酒，在放肆的时候，你们回想一下，你们大学同学在大学生在男生宿舍里，他们讲些什么东西？我们那男经常胡说八道，说完了说，哎，我们是口头流氓，哎。
我们是可发现啊，只要你走出去，你知道该怎么做，哎，你知道该怎么行为就行了。这一点女人和男人可能是不太一样，但是呢，我根本都不去看那个袋子啊。我因为是这样子，就是说他以你跟我前说，我停下来了，every 你讲。 so every time 就是他像那个 Hillary， 他总是他们 attack， 就是说 Trump， 他就说什么 they call women pigs and whatever， it doesn't do a thing to me at all。在那之前，这个东西对我来说，我觉得他们就是我觉得说他就有点口粗，对吧？但是 the video made it a reality for me， so it's very difficult。那我现在对这个民主党这个问题就是说，哎，我时间完了吗？你是刚才35秒，你需好要什么？啊，那我继续讲。我就说男和我女是不太一样的，这点上面，对我来说，我不觉得这件事情有多大了不起，只要他现在已经行为是规范的就可以了。你说他有3个老婆还是8个老婆，人家是接一个娶一个，离一个接一个，离一个都是合法的。should raise up the Clinton issue。那对于这个事情，我跟你讲啊，这个。直接到。啊，行，那个是他们又让你回答这个问题，他讲的是第二方面。下面有一个 question， 然后还有专门问我。哎呀，还有个separate question。那个你要是时间可以，我们可以 share， 可以1分钟。行，我做决定。我现在觉得特别 confused 一点，就是说，他这个 biggest weakness in my opinion of the Democrats is business as usual, right? They represent the politicians we already don't trust. 然后现在让我特别 upset 一点，就觉得我觉得这个舆论完全是颠倒的，就是说 New York Times right came up with something a few days ago, a couple of days ago after the first debate， 就是那个 tax return, right？ 然后现在就是 Washington Post came out with this video, right？ 所以这个舆论完全是一颠倒。我就说你们怎么能够 convince 我们说你们 there's actually truth in the news？ And then 还有一个就是说what is the thing that's a political unusual, right? It was the Clinton platform. 然后那个 third 就是说，我觉得他那个 the anger is real, right? For the people that represents support Trump. 我觉得那个 Clinton 他做那个 debate 他完全 they totally ignored. They just treat it as if it didn't exist. That's the thing that really angers me and upsets me. Because the issue exists. Why didn't they do anything about it? Right? 所以我现在就非常的 confused. You know what I mean? 好，我先回答你一下关于舆论问题。舆论问题我承认，对，没错，这次舆论是完全是一边倒的民主党，倾向民主党。这和以前不一样，以前还有那么几个还有替共和党说说话，大部分是民主党。这次完全是整个一边倒。我估计私下估计就是Trump 连就是那个共和党的建制派都不承认。所以说他现在整个这一边倒，整个对他很不利。因为我也承认了前面你们所说的，那个民主党有个小题大做，就是 Trump 是个流氓，你现在也不应该那个大流氓，你不应该现在还抓住毒贩。过去这个可能有关系。对，过去是这大流氓也会抓住毒贩。10年前。但是美国人还讲究 track record， 你过去是大流氓，你现在你很难说服别人，我说我现在不是流氓啊。所以这我也10秒同情。刚才我开始念流顺口溜，当然说笑话，说我只是回答这个问题现在我是光。因为你问的问题挺多的，你第3个问题是什么来着？这个 political as usual， 我觉得他就是 politics as usual, right? And they don't completely ignore the issues that Trump is trying to address. 我觉得这个特别让我 upset。那个，如果你看一下Hillary Clinton, nobody is have a problem with English, right? Okay, so we can speak English. If you look at when Hillary Clinton decided to run, this person had a strong ambition to run the country, serve the country. Yeah, she was defeated, but this is her turn. I'm sure she's going to make a lot of changes. Yeah, she's not going to be Obama second. She's going to make a lot of changes. And also, everybody is trying to pretend there's no racial issue in the country. But if you look at it seriously and honestly, when President Obama tried to propose something, for something that could have been agreed upon, the Congress will block it. But just for saying no for the sake of saying no. So if you look at that, so I think for me, I mean just real quick. Okay, one sentence.
when Hillary gets to power, she'll have a little bit more easier path to push through certain agenda. That's all. So don't worry about that. Yeah. 现在时间是8点55分，我们这个 debate 是预计是9点结束，所以我们希望可能民主党做一个总结，共和党做一个总结，2 minutes each， 这样子差不多。还有没有人有 question？ question。我们推面的。再给1分钟 break。做厕所。谁先做共和党先做？没，他们做同性恋。你做1分钟，我做1分钟。这是我说1分钟先。我这个总结就是，这次大选呢，是我的感觉是非常特殊的一次大选。美国这个社会严重分化，而且各个领域都在分化，非常严重。这简直是让人害怕。你有时候你好好想一想，你就觉得害怕。社会分化是这种情况是非常危险，非常危险。一旦局势失控，就是 unstable 的，就是有什么问题，谁最先倒霉？就是这个最弱的、最差的最先倒霉。历史永远这样，古今中外都是这样。啊，谁最好？就是要革命，那个像袁绍、曹操这种枭雄趁势而起的，这最可算。那个实力最差的肯定就被搞掉。啊，所以你想想这个华人的地位，我觉得你就知道投谁靠谱。Donald Trump 说实在，我和他们两个就没有任何恩怨，我还真不讨厌。个人我还挺喜欢他那样，我非常喜欢那特立独行的人，啊，但是他就是太不靠谱了，啊，这是最大的问题，啊，这其他的没什么。说好色，确实我一点 no problem with me， 我就是从我个人讲的就是太不靠谱了，你一看来看就发明。I have a big problem with a guy who's a sexism or whatever. Yeah, so Donald Trump's a way to trouble me, okay? And to summarize, we gotta be thinking about we're Chinese American, the first, then the American. So we want to have a stable, like you were saying, we want to have a stable future for the kids. We don't want the kids to, we don't want our kids to be asked every time where you were from or where you were born. That's not matter. It doesn't matter actually. We're all Americans. So we want to have a platform to get our niche nature, push it through. And I seriously doubt the rednecks, I'm not trying to be divided or anything, that's a reality. I'm seriously doubting that rednecks will help us to be in our bandwagon to push our niche nature in the future. Those niche natures started in 1965 through a civil rights movement, through the Immigration Naturalization Act of 1965. That's how give us everybody here. H-1B visa, everybody got here to that. So I agree with everybody. We don't vote Donald Trump. Yeah. Okay. We have a very challenging decision ahead of us in less than 30 days, and unfortunately, we don't have a perfect candidate on either side. But to me, from personal value, some things are negotiable. Some things are absolute. What are negotiable? Economic issues. There's some give and take. I can live with that. Gays and lesbian marriage, like you, I'm a born-again, blood-washed Christian. To me, that is important. And gun control issue is important because that will be the only weapon left for the civilians to go against government. And I'm not advocating that we should do so, but that is our last resort, and that needs to be preserved. And I want to clarify immigration issues. Many liberal Democrats indicated that Republicans just want to have strict policy to restrict immigrants from coming to the United States. There's a difference, big difference between legal immigrants and illegal immigrants. And there's also a big difference between refugee settlement program versus HB1. So let's get clear on those issues. The difference, Republicans is not for illegal immigrants, and they're not for refugee settlement program. Refugee is a breeding ground for terrorists. These are the known facts. So some of the issues are non-negotiable. To me, we cannot talk
on both sides of our mouth. If you are not for gay and lesbian, then you can't vote for them. 你们是这样是吧？没问题。哦，多少个人投 Republican？这个无所谓的，大概就3多少？对，我来点一下啊。啊，点一下。 1、2、3、4、5、6、7、8。好，8个。多少个投 Democrat？ 好。 1、2、3个。1、2、3、3。好。多少？多少人没定？ 那必须得举了，一次会举一次。啊，对，就是不要重复举啊。对，重复举2、3、4、5，5个人为定。写一下。 So we didn't do a good job. Well, we got a third round. 很好，很好，非常感谢，感谢大家。我们也握握手，谢谢你的。心里想打我的想在讲。我不知道心里怎么想，没打。对吧？人家就是说，白人心里不说，心里就想不说。完了，有人不好，只要他不